Ona sije, ona sadi, to dobro znaju svi. To je Fifi, Fifi svijet. Fifi je glavna. Zdravo, ja sam Fifi, ne zaboravi me. Pomažem Bumbu odnijeti med u cvjetni dućan. Spreman, Bumbo? 4 teglice pune mog najboljeg meda. O, Fifi, zar si već zaboravila da trebamo pričuvati Popin dućan? Ja? Zaboravila? Nemoguće. O, Fifi. Med je u prikolici, Fifi. Okej, uskači, ljubice. Idemo, mo. Zatvori slavinu za med, Bumbo. Jadan ja. Morat ću počistiti prije nego što odem u cvjetni dućan. Pomoći ćemo ti, Bumbo. Ne smijete kasniti kod Popi. Ja ću dojuriti malo kasnije. Okej, bok, Bumbo. Zdravo, cvjetno društvo. Zdravo, Popi. O, kakva divna zdjelica. Pristajala bi savršeno u mojoj kući. Fifi, došla si tu prodati, a ne kupiti. Upravo si, ljubice. Dobro, što želiš da radimo, Popi? Samo pripazite na dućan dok me nema i molim vas isporučite ovo. Samo ti to prepusti nama. Tvoj znak na dućanu vapi za svježom bojom, Popi. A znam. Srećom, uzela sam svoj komplet boja, pa ću ga obojiti dok se ti ne vratiš. Hvala ti, ljubice. I tebi, Fifi. Bok, Popi, vidimo se. Pogledaj Bockove nove čizmice. Bez jednog ukrasa su. Sigurna sam da Bocku neće smetati ako ih malo oslikaš, ljubice. Eto tako, Fifi. Bocko će ih obožavati. Ovo su sigurno cvjetni šampon i regenerator što ih je Narcisa naručila. To je sigurno to. A ovo je Narcisino sredstvo za čišćenje lončića. Teta Tuli treba jaja i malo limunovog soka za kolač koji radi. Evo. Fifi, ako ću ja bojati, možeš li ti pripaziti na dućan da vidiš tko može dostaviti te stvari? Nisam o tome razmišljala. Fifi! Mali Pip Ogrozdić. Zdravo, Pip. Želiš li možda obaviti jako važan posao za mene? Naravno, Fifi! Možeš li dostaviti jaja i sok od limuna teti Tuli? Čizmice su za Bocka, a sredstvo za čišćenje je šampon za Narcisu. Shvatio? Limunove čizmice, šampon od jaja, računaj na mene! Dolazi Narcisa! Sad ću joj dati veliko iznenađenje! Au, Pip! Uplašio si me! Vjerujem da je bilo jako zabavno. A što to imaš? Fifinu dostavu! Imam nešto i za tebe! Čizme za Bumba, jaje za Bocka, limunov sok za... zelenih listića, što je Fifi rekla?
Mislim da je Fifi rekla da je jaje za Bumba ili je sredstvo za čišćenje. Od zelenih mi listića. Mislim da je tako. Ljubice, jesi li gladna? O, da. Bi li željela jedan moj... Jedan tvoj šta, Fifi? Šašave peteljke. Zaboravila sam. Fifi, ne zaboravi me. Je zaboravila. To su male, bijele, kockaste stvari. Maramice? Ne. Male, bijele, kockaste stvari od kruha sa džemom unutra. Znaš li ti? Sendvič sa džemom, naravno. Želiš li jedan takav sendvič, Ljubice? Hvala ti, Fifi. Što je ovo? Sredstvo za čišćenje. Fifi mi je to sigurno poslala da očistim svoj put. To je to. Sve je gotovo. Sada mogu otići do Fifi. Fifi! Da li ja izgledam kao cvijet? Ti izgledaš kao jako bijesna osa. Pa zašto si mi onda poslala bocu šampona za latice i regenerator? Šarenih milončića. Ako si ti dobio sve to, kome je onda Pip odnio tvoje čizme? Fifi, Bockove čizme. Ali na njima je cvijeće. O, da, Bocko. dobro. To je sad jako moderno. Što? Evo me natak, Fifi. Ono sredstvo za čišćenje što si mi poslala je odlično, Fifi. Pip ti je dao narcisino sredstvo. Prosti, Fifi. Malo sam sve pobrkao. Onda idemo ponovo posložiti. Ovo je tvoje, Bocko. A ovo je tvoje, Narciso. I ono je isto tvoje, Narciso. Hvala, Fifi. Čizme sa cvijećem. Pa! Ljubice, želio bih dati poklon Fifi jer je donijela sav moj med u dućan. Što misliš da mi je mogao dati? O, veličanstveno je, Ljubice. Hvala ti što si pripazila na moj dućan. Pa uživali smo. O, kupac. Želio bih kupiti ovo. Nema problema, Bumbo. Hvala ti za današnju pomoć, Fifi. Nema na čemu, Popi. Iznenađenje! Za mene? Kako si samo znao da mi se sviđa ta zdjelica? A mali cvjetni prijatelj mi je šapnuo. Hvala ti, Bumbo. Vidimo se uskoro. Bok!
to dobro znaju svi. To je Fifi, Fifi svijet. Pregršt zabave. Zdravo, ja sam Fifi, ne zaboravi me. Jutros ću otići do Bumba nabrati grašak. Ovo je baš žilav. Ja ću ti pomoći, Bumbo. To je jedan od načina. Hrabri i spori istražuje džunglu. Šefe, čuvaj se ogromnih buba. Dosadno mi je. Tu se baš ništa ne događa. 1, 2, 3. Ova komuška ima samo 3 zrna graška, Fifi. Svako je različite veličine. Gledaj. Veliko, veće, najveće. Pazi rupa, Fifi. Hvala, Bumbo. Odakle je ova rupa ovdje? Znam. Nastale... šašave peteljke. Ma znaš, to je dugačko i migoljavo. Špagete. Ne, živi ispod zemlje i zvuči kao prvi. Prvi. Ti misliš crvi. Crvi! To je rupa od crva. Fifi, ne zaboravi me. Ja zaboravila. I još nešto sam zaboravila. Teta Tuli treba doći napraviti kolač od zobi. Bog, Bumbo! Ogledaj, to je Bumbo Graškić. Pazi na grašak. Oprosti, Bumbo. Bravo, Bocko, bravo. Spori, upravo si mi dao briljantnu ideju. Jesam? Kakvu ideju? Treba pogoditi grašak u rupu. A pobjednik će dobiti nagradu koja će biti kod mene, obzirom da je ideja moja. A što je nagrada? A sad ti, Bumbo, moj prijatelju, trebaš otići i obavijestiti ostalo društvo o natjecanju i pripremiti neke poslastice. Dobro, mislim da to mogu. A što ćeš ti raditi za to vrijeme? Idemo organizirati igru. Stvarno mi je bilo zabavno dok sam bila mala, a baka me naučila raditi kolač od zobi po njezinom posebnom receptu. Slušate li, djeco? Da, teta Tuli. Tajna je u tome da treba brašno jako protresti. Prosti, pahuljo. Fifi, slušaj. Ići ćemo se natjecati u ubacivanju graška u rupu. A što? To je bila Bockova ideja. Bockova? Jeste li sigurni da nešto ne smišlja? To sam i ja mislio, ali zvuči kao dobra ideja. Bilo tko se može pridružiti. Šarenih milončića. Zvuči odlično. Jedva čekam. Bocko je rekao da trebam naći nagradu za pobjednika. Pa imamo moj kolač od zobi. Možemo ga ispeći puno. Savršeno. A Ljubica može napraviti medalje. Da, idem do nje pa ću ju pitati. Narciso, zašto da danas ne odemo na vožnju brodom? Zato jer želim da odeš do dućana i izabereš neko lijepo platno da mi sašiješ novu haljinu. Ali ne treba ti nova haljina. Ja uvijek trebam novu odjeću. Ali... Ljubice, možeš li napraviti medalje? A za što ti trebaju? Imamo natjecanje u ubacivanju graška u rupu. Šarenih milončića, to zvuči jako zabavno.
Ja ću se priključiti. Da, napravit ću ti medalje, Bumbo. Vidimo se kasnije. Evo palica, šefe. Dobar posao, Spori. Ja ću imati malu pomoć da bih lakše pobjedio. Šefe, zar namjeravaš varati? Ha, ne, Spori. Jer ću pobjediti fair i pošteno. A što ako ne pobjediš? Onda ću varati. Čini mi se kao trka s preprekama. Da, gledaj. Dobro, društvo. Tko želi sudjelovati, treba štapić. Spori. Ok, pravila su jednostavna. Izaberite jedan i koristite štapić za guranje graška u rupu. Tko će imati najviše pogodaka, taj je pobjednik. I sudac Svebi će ih prebrojiti. O, dobro. Možemo početi. I neka najbolji Bocko pobjedi. Mislio sam najbolji natjecatelj pobjedi. Puno sreće svim natjecateljima. Dva. O, još jedan je u rupi. Bocko je pobjednik. Bravo, Bocko! Zapravo sam pobjedio. Fair i pošteno. Ne, nisi Bocko. Što? Pobjedio si po pravilima. Fair. Evo, tu su medalje za sve. I ne zaboravite na kolač od zobi. Bravo, Bocko! To je najbolje od svega. Izaberi neki oblik. Može ti biti jako lijepo i zabavno kad se igraš s prijateljem. Vidimo se uskoro. Bok!
Fifi plete gluposti. Skoro je prazno. Gotovo. Zdravo, Fifi. Zdravo, Bumbo. Dođi, došao si baš na vrijeme. A kuda idemo? Kod Vebi. O, zdravo svima. Ja sam Fifi, ne zaboravi me. Vebi danas ima proljetno čišćenje i obećala sam da ću u moa staviti svo njeno smeće i odvesti ga. Dođi, Bumbo. Ovaj tu? Ili onaj? Jadna ja. Oba su mi lijepa, a nema mjesta za oba. Opa! Evo nas, Vebi. Da li je sve spremno za odvoz smeća? Zdravo, Fifi. Zdravo, Bumbo. Upravo sam završila. Oh, wow! Pogledaj sve te stvari! Hoćeš li stvarno baciti sve te stvari, Vebi? Moram, jer nema mjesta za njih. Ali, Vebi, te stvari su super! Teta Tuli će ovo obožavati. Dobro, meni više ne trebaju. Wow! Ovo je super! Wow! Možda će se Pipu svidjeti. Znam, možemo svakome u vrtu dati nešto. Tako ćemo pomoći Vebi da se riješi stvari, a istovremeno ćemo svakome dati mali poklon. Dobra ideja. Kopča za remen. Sigurna sam da će Bocku super stajati na remenu. Da! I novi šal za sporok. I ova šarena vuna. O, Narcisa će je obožavati. Ljubica? Papi, Stvarno mi je drago što će moje smeće biti iskorišteno. Hvala, Fifi. to je okej, Vebi. Idemo, Bumba. Jedna očica, jedna perlica. Jedan propust. Šašave perlice. Zdravo, Narciso. Vebi je imala veliko čišćenje i mislili smo da će ti se ovo možda svidjeti. O, prekrasno je. Hvala, Fifi. A ovo je za Ljubicu. O, svidjet će joj se lijepo i cvjetno. Želite popiti čašu soka? Ne, hvala ti lijepa, ali nemamo vremena. Imamo još puno stvari za odnijeti drugima u vrtu. Vidimo se kasnije. Bok! Idemo, Bumba. Ljubice, vidi što nam je Fifi kupila. O, kako krasne nove zavjese. Bocka! Spori! Bocka! Kakva je to buka? Bocka! Spori! Zdravo, Bumbo. Zdravo, Spori. Vebi je danas čistila i mislili smo da bi ti se ovo svidjelo. O, hvala vam. Što hoćete vas dvoje? Imamo krasnu sjajnu kopču za tebe. Da, A što da napravim s njom? Dobro, u tom slučaju... Dobro, nek vam bude. Vjerojatno ću naći neku svrhu. Hvala. Dođi, Bumba. Još puno stvari trebamo dostaviti. Hej, Vebi, skoro smo gotovi. to je to, Fifi. Sve smo isporučili. Odlično. Idemo doma. Kako sam nespretan. Posrnuo sam preko vlastitih nogu. To nisu tvoje noge, Bumbo. Posrnuo si preko ovog, gledaj. Evo, zar ne izgledaju krasno? Dobro, a gdje mi je pletivo? Moram krenuti s lijeve strane. Evo ga. O, moje pletivo! Što ne valja, Narciso? Moje pletivo je nestalo.
što da sad radim? Pa, možeš slijediti nit vune, vidjeti kamo vodi. Super ideja, ljubice. Oh, Odakle to dolazi? Ne znam. Hoćemo li ga pratiti i vidjeti? Dođi, Bumbo. Bocko! Trebala sam znati da si to ti. Zdravo, Narciso. Jesi li mi donijela poklon? Fifi je. Gdje mi je pletivo? Letivo? Neko mi ga je uzeo. Ja sam pratila nit vune do ovdje. Oh, nema poklona onda. Želim odmah pletivo natrag. Danas mi zaista nije dobar dan. To vodi do webine mreže. Onda je vjerojatno ona uzela pletivo. Hvala ti, Bocko. I tebi, Spori. Zdravo, Fifi. Zdravo, Bumbo. Zdravo, Vebi. Gledaj što smo pronašli. Slijedili smo ga skroz okolo kroz vrt. I pitamo se da li bi moglo biti tvoje. To nije moje, Fifi. A kome bi moglo pripadati? Mislim da bi taj neko mogao biti u blizini. Zdravo, Narciso. Kako si? Nisam dobro, Vebi. Netko mi je uzeo pletivo i raspleo ga po cijelom vrtu. Narciso, pletivo je bilo zahvaćeno za mov branik. Oprosti, Narciso. Mi ćemo isplesti novo, zar ne, Bumbo? Da. Što ćemo ti napraviti? Jako posebnu torbu. Dođi, Bumbo, moramo početi. Fifi, Da? da li znaš plesti? Fifi, ne zaboravi me. Je zaboravila. Ne brinite. Ja vam mogu pomoći jer volim plesti. A sa svojim rukama mogu koristiti šestigala. Izvoli, Narciso. Prekrasna je. Hvala ti, Vebi. Što ćeš staviti u nju? Stavit ću svoje pletivo, naravno. Fifi! Ohoho, tu ste svi. Došli smo vam zahvaliti na prekrasnim poklonima. Na kraju smo napravili ipak nešto korisno danas, zar ne, Bumbo? Mogla bih nešto isplesti za Fifi da joj zahvalim. Dobra ideja. Evo, izvoli, Fifi. Za Moa. Ali Mo ne treba šal. Ma ne, to je za njegov branik. Da ga omotaš i tako neće više zapinjati za stvari. Mo ti se zahvaljuje, Narciso. Bog! Vidimo se uskoro!